The cheese? The price 13.50. You come to film movie for you? Yeah. You need silver? Upstairs. Only plastic ones. We have beer. Beer and bar. Red bar? Right. Yeah, he's doing one right now. No, 6 minutes. There's no hamburgers? Yeah, beer and hamburger. Yes, it's not. Trouble. And you have also fries? Yes. Ce faccio via. Va tanto per pa. Which one movie Saturday? Come closer, let me make your barber. Tanto parla, tanto, tanto la leva voce. Pure Why you hamburger. don't film when it's busy? Huh? What? Why you don't film when it's busy? Yeah, so look at the burger cooking. Barely coming. Barely coming. Ma che cosa visto fai? Eh? Film, yeah, film on. That's what I doing. Film that one in a sandwich. Bye. Acha sì. Yeah, put on it. La pizza italiana è bella. Invece là no. Perché là viene tutto. Tutto fine. Ah, sto pigliando un cover però. Già sta qua. Sì. Si stacca proprio per fare fotografie. Se mi faccio ci avvicino ma pizza. Non voglio stare bella.